Samoa e, alafai maia i faguga lelei o lenei taeao fou. E omaia tatou tapuai i le Atua. Lou Atua e, le Tupu, ou te faaneenee ia te oe. Ou te faamanu atu foi i lou suafa e faavavau, faavavau lava. Ou te faamanu atu ia te oe i aso uma lava. Ou te vivii atu foi i lou suafa e faavavau, faavavau lava. E silisili lava le Alii, e tusa ona matuā viia o Ia, e le mafai ona suesueina lona silisili ese. Tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua alausu mai si o matou atunuu i lenei foi taeao fou le Atua lo matou Tama. Se i o matou siitia le taulaga faafetai ma le viiga e tatau ai ma onomea i lau afio. Ona o lou alofa ma lou faamaoni, na e malutiaina ai le soifua o si o matou atunuu aemaise o lo matou ola vaivai, a o i ai faiga malologa o le po ua mavae. A ua matou talitonu lava le Atua, le mafai ona o matou faatinoina o se galuega e tasi, seia vagana lava ua auai mai lou Agaga. O le ala lea o la matou tatalo i lau afio le Atua, afio mai e ala i lou Agaga Paia, te aiaina ma e papatisoina o matou loto ma agaga taitoatasi, ina ia mu la matou taulaga ua faia nei, ma ia viia ai lou suafa e faavavau. Ona o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, ua ole ma valaau atu ai nei lava. Amene. Faitauina o Afioga Paia a le Atua, tusi faitau o lenei taeao ua maua mai lea i le tusi o le faasinoga o le tusi faitau aso. Evagelia na faamauina e Luka lona mataupu e 6, te faitauina le fuaiupu e 20 seia faagata i le fuaiupu e 36. Evagelia a Luka lona mataupu e 6, fuaiupu e 20 seia faagata i le fuaiupu e 36. O nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua silasila atu o ia i ona soo ma fetalai atu, Amuia outou e matitiva, auā e o outou le Malo o le Atua. Amuia outou e fia aai nei, auā e maoona outou. Amuia outou e tagi nei, auā e featani outou. Amuia outou pe a itagia outou e tagata, pe a faateaeseina foi outou, ma faaleagaina e i latou, ma lafoaiina lo outou igoa pei o se mea leaga, ona o le atalii o le tagata. Ia outou olioli i lea aso, ma ia outou osooso ma le fiafia, auā faauta o i le lagi lo outou taui ua tele. Auā sa faapea ona fai e o latou tamā i perofeta. Ae peitai oi talofa ia te outou o e mauoa, auā ua outou maua lo outou lelei. Oi talofa ia te outou e ua maoona, auā e fia aai outou. Oi talofa ia te outou e featani nei, auā e faanoanoa outou ma fetagisi. Oi talofa ia te outou pe a tautala lelei tagata uma ia te outou, auā sa faapea lava ona fai e o latou tamā i perofeta pepelo. A ou te fai atu ia te outou e faalogo mai, ia alofa atu i e o fai outou mo latou fili, ia agalelei atu i e o ita mai ia te outou, ia outou faamanuia atu i e fetuu mai ia te outou, ia outou tatalo foi mo e tuuai fua mai ia te outou. O le po ia te oe le tasi alafau, ina liliu atu i ai le tasi. O le aveese lou ofutele, aua e te vaoia atu foi lou ofutino, ina avatu ia i tagata uma o e ole mai ia te oe. O le fao i au mea, aua e te toe aamina atu. Pei ona outou loto i tagata ona o i latou ia faia ia te outou, ia faapea lava ona outou faia ia te i latou. Pe afai tou te alolofa atu i e alolofa mai ia te outou, pe se a se faafetai ia te outou i lea mea? Auā ua alolofa atu e agasala i e alolofa mai ia te i latou. Pe afai foi tou te agalelei atu i e agalelei mai ia te outou, se a se faafetai ia te outou i lea mea? Auā ua faia lea lava mea e ua agasala. Pe afai tou te avatu tupe i e nonō mai, ma outou faamoemoe i ai e toe maua mai ai, se a ea se faafetai ia te outou i lea mea? Auā e avatu e tagata agasala tupe e nonōina e tagata agasala ina ia latou maua sona faatusa. Peitai outou, ia outou alolofa atu i e o fai outou mo latou fili, ma ia agalelei atu, ma ia avatu tupe e nonōina. Aua le faamoemoe i se mea tasi e aumai. Tele ai lo outou taui, e avea foi outou ma fanau a le Silisili Ese, auā o ia le agamalu i e agavale, atoa ma e amioleaga. O lenei, ia mutimuti vale lo outou alofa, pei ona alofa mutimuti vale o lo outou Tamā. Ia faamanuia le Atua e ala o le tatou faitau ma faalogologo i nisi o upu mai ana Afioga Paia, tumau ia te ia lona viiga nei oo i le faavavau. O le lauga a le Suafa mamalu o le Atua le Tamā, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina, Evagelia a Luka o le mataupu e 6, a ua ou filifilia fuaiupu e 22 ma se vaega o le fuaiupu e 23 e faapea lona faitauina. Amuia outou pe a aitagia outou e tagata, pe a faateaeseina foi outou, ma faaleagaina i latou, ma lafoaina lo outou igoa pei o se mea leaga, ona o le atalii o le tagata. Ia outou olioli i lea aso, ma ia outou osooso ma le fiafia, auā faauta o i le lagi lo outou taui ua tele. O le manatu autū o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, faamaloloina e le upu moni. Faamaloloina e le upu moni. E le faigofie i so o se tagata mafatia ma ua aafia i ni gasegase tugā le sailiga o se mapusaga ma se laveai e toafilemu ai le mafaufau ma le agaga, auā e aafia lagona ma le maua se fiafia o le loto pe a oo mai tiga. E saili i sasae ma sisifo, toga po o matu mo se laveai. E saili i e ua i ai le poto faafomai. E saili i taulasea ma fomai Samoa. E saili i laulaau faalenatura ma le siosiomaga. O le faamoemoe maualuga lava ina ia maua se malologa ma se saolotoga mai mafatiaga ma ma'i ua oo mai. E i ai sailiga e faatupu ai le fiafia ma le olioli o le loto ma le mafaufau ina ua tali mai. Peitai, o le tulaga e sili ona faamomoiloto ma tauauina muta ai le faamoemoe o le sailiga e le tali mai e tusa ma talotaloga ma moomooga o le agaga. Faanaunauga o le tagata ua mafatia i mai ma so o se avega, ina ia malolo le tino, ia malolo le mafaufau, a ia sili ona malolo le agaga, ma ia toe foi mai le malosi atoatoa. Eseese lava auala e faaaogaina e tagata e ala mai ai le faamalologa o lo o sailia. O vailaau ma fualaau, o togafitiga faafomai ma aao taulasea, o laau o le natura ma le siosiomaga. O nisi foi, ua faameaalofaina e le Atua i le faia lea o faamalologa i Lona Suafa Paia. O le a lava le ituaiga auala e saili i ai, a o fea foi e saili i ai, o le faamoemoe maualuga e taulai ai le vaai o lona taunuuga. Pe taunuu manuia, pe leai foi. O le manatu autu o lenei aso, o lo o faailoa mai ai e sili ona ofoofogia auala a le Atua, ae o vavega foi i tagata ua amata ona faavaivai e maua ai le faamalologa moni o lo o ia sailia. Fai mai le manatu autu, faamaloloina e le upu moni. O le a le uiga? I le Evagelia a Ioane, o le mataupu e 8 fuaiupu e 32, o lo o i ai le fetalaiga a Iesu e faapea, e iloa foi e outou le mea moni, e tuusaoloto foi outou e le upu moni. A faa-Peretania e faapea lona faitauina, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. O lona uiga, e i ai le mana ma le malosi o loo i le upu moni e faasaoloto ai le tagata mai ona mafatiaga. E mafai ai ona matala noanoataga o le tagata ua saisaitia ma ua leai se faamoemoe. O se fofo ma se vailaau lelei mo le tagata puapuagatia ma tigaina. E mana ma malosi le upu moni, auā o Iesu o ia lava o le upu moni. Se vaega o le mataupu sa faitauina mai le Evagelia a Luka, o lo o faaigoaina o le lauga a Iesu i le mea lauga tasi e pei ona faamauina i le fuaiupu e 17. O nisi o upu o lenei lauga e tali tutusa ma upu o le lauga a Iesu o lo o faamauina e Mataio i le lauga a Iesu i luga o le mauga o lo o i le mataupu e 5 e oo i le 7. Lauga la lea a Iesu i luga o le mauga e pei ona faamauina e Mataio, o lo o faamalosi ai Iesu ma apoapoai ona soo i luitau e ao ina o latou tapena ma sauni i ai. Peitai o faamaumauga a Luka lava ia o lo o manino mai ai o upu o le lauga a Iesu o lo o faamalosi ai e le gata mo ona soo, a o i latou uma o lo o mulimuli ia te ia ma amo o latou sa taua. Latou nei, ua faafiti ia te i latou lava. Ua lafo ai le lalolagi ma ona tui nanau ma amo o latou sa tauro ma mulimuli ia Iesu. Lona uiga, tusa ai ma faamaumauga a Luka, e taua ia Iesu tagata uma lava. E taua ia Iesu tagata uma lava o e o lo o mulimuli ma le faamaoni ia te ia ma faia lona finagalo. I latou nei ua silafia e Iesu faafitauli ma luitau o le latou fetaiai, faapei foi o ia lava. Se vaega la o le lauga e pei ona faaautu i ai faitauga tusi o lenei aso, o lo o manino ai ni vaega tetele se lua. Muamua, i le fuaiupu e 20 e oo 26, o lo o tusi ai e Iesu se laina i le va o e mulimuli ia te ia ma tagata o lo o teena o ia. Ma ia faailoa manuia o le tagata e savali ma le loto maulalo i ona ala, ma mala ma puapuaga e feagai ma le tagata e ola faamaatuina pea ma fiafia i ala o le pogisa. Lua, i le fuaiupu e 27 e oo 36, o lo o sipela ai e Iesu amioga e tatau mo lona Malo e laualuga ai le alofa faale-Atua. Faaamuia po o le faamanuia a Iesu o lo o faaautu i le faamalosiauina ma le faalototeleina o ona soo ma i latou ua mulimuli ia te ia, ina ia o latou manino ma tapena o latou loto ma agaga i e faasagatau mai, aemaise o sauaga o le latou fetaiai ona o le suafa o Iesu. O le mulimuli ia Iesu ma amo le satauro, e le se mea faigofie. Mo le tagata faatuatua lava ia, e le o se mea faigofie ma le tagata e moni lona olaina o le finagalo o le Atua. Auā e fetaiai ma fita ma faigata. E lamatia ma inosia, a o tua atu o lo o taoto ai manuia o le Atua e faavavau. E le gata i lea, a o upu faamanuia po o upu faaamuia a Iesu, o se auala sili lea e tosoaina mai ai le tagata o lo o i fafo atu o le lio o le au faatuatua, ina ia avea i latou o e fiafia i ai le Atua. O mala po o puapuaga, o se lapataiga mo le au faatuatua, ina ia o latou aloese mai tu ma aga faalemigao. O mala foi po o puapuaga o lo o ua fai ma faamanatu i le au faatuatua ma le au le talitonu ia Iesu, le ogaoga ma le matautia o le sala a le tagata o lo o fiafia pea i le agasala ma le pogisa. O le auga ma le faamoemoe lava ina ia manino le au faatuatua ma malamalama i latou ua mulimuli ia Iesu, e ao lava ina savavali i le malamalama ma ola i le finagalo o lona Tama e pei ona avea ai o ia ma faataitaiga sili. O lona uiga, o upu faaamuia po o upu faamanuia a Iesu, o upu o lo o taoto ai le moni ma le faamaoni o le taunuuga e faapaleina ai le tagata faatuatua o e ua feagai ma mafatiaga o le tino, mafaufau ma le agaga ona o le finagalo o le Atua. Ae tumau pea, e tumau pea i le Atua e le solomuli, e le faavaivai. Fetalai Iesu, amuia outou e matitiva, auā e o outou le Malo o le Atua. Amuia outou e fia ai nei, auā e maoona outou. Amuia outou e tagi nei, auā e featani outou. Lea ua faailoa e Iesu, e mafai ona faamaloloina le tagata faatuatua ua feagai ma mafatiaga e pei o le mativa, fia ai, tagi ona o le faanoanoa o le loto, i tagia ma tauleagaina ona o le suafa o Iesu e le upu moni. O lona uiga, e i ai le faamoemoe ola. E i ai le faamoemoe ola o le tagata faatuatua ua mativa, o lo o i ai le Malo o le Atua e saili i ai. E i ai le faamoemoe ola o le tagata faatuatua ua fia ai, auā ua tapenaina e Iesu le laoai e talisua faatasi ai ma ia. E i ai le faamoemoe ola o le tagata faatuatua ua tagi nei, e faatupuina e le Atua le olioli ma le fiafia i lona loto i taimi uma. E le se mea faaleaoga le tautiga, le mafatia ma le puapuagaina, le inosia ma le tauleagaina ona o Keriso. A lea ua faamanino e Iesu le upu moni e faatupuina ai pea le malosi i tagata faatuatua. Le upu moni o lo o momoli mai le alofa ma le faamaoni. Le upu moni e ola ai le tagata afano, e malolo ai le tagata mafatia. Fai mai upu ua fai nei ma tatou matua, amuia outou pe a aitagia outou e tagata, pe a faateaeseina foi outou ma faaleagaina i latou, ma lafoaina lo outou igoa pei se mea leaga, ona o le atalii o le tagata. Ia outou olioli, ia outou olioli i lea aso, ma ia outou osooso ma le fiafia, auā faauta o i le lagi lo outou taui e tele. O le mea moni, silafia lelei e Iesu le gaoā ma le taupatupatu o le ala, o le a savalia e ona soo ma e ua mulimuli ia te ia. E leitioa a fetalai Iesu ina ua ia auina ona soo e aoao atu, pei ona faamauina e Mataio i le mataupu e 10, fuaiupu e 16, 17 ma le 18, fai mai, faauta. Ou te aau atu ia te outou e pei o mamoe i le vaoluko o lenei, ia outou atamamai pei o gata, a ia fifilemu pei o lupe. Ia outou ma tagata, auā latou te tuuina atu outou i afano, ma latou sasa ia te outou i o latou sunaku. Taitaina atu foi outou i luma o alii ma tupu ona o au. Lona uiga, e manaomia e le tagata ua mafatia ma tigaina, sauaina ma inosiaina, se vailaau aoga e matafi ese ai lagona le mautonu, ae aumai ai se faamalologa moni e tumau e oo i le faavavau. Le vailaau aoga lena e pei ona taua i le fuaiupu e 23, fai mai, ia outou olioli i lea aso, ma ia outou osooso ma le fiafia, auā faauta o i le lagi lo outou taui ua tele. Le upu moni lena e fai ma vailaau aoga. E aumaia le faamalologa i le tagata mafatia ma puapuagaina ona o le suafa o Iesu. E sauaina, e puapuagaina, e itagia ma faaleagaina. E lafoaina o latou igoa i le lalolagi nei ona o le suafa o Iesu. Peitai, a tumau le faatuatua, lea ua fetalai Iesu, e olioli, e osooso ma le fiafia i lea aso, auā o lo o i le lagi lo latou taui tele. Samoa e le atunuu pele, o lena foi le feau o le talalelei e faamalosiauina ai oe ma au i le tatou folauga o lenei tausaga, aemaise o feau ma galuega o lenei aso. O so o se tagata faatuatua ua moni lona ola ofoina mo le Atua ma lona finagalo, e feagai ma faigata ma tiga e pei ona faailoa mai e Iesu. E mativa, e fiaai, e tagi, e itagia, e tauleagaina ma inosia, e tulieseina, e tusitusilima i ai tagata, e tuaifuaina ona o le suafa o Iesu Keriso. Suafa lena, Mafua ai le matau o le tagata faatuatua ma faia le amiotonu ma le faamaoni, auā o ala na o le Atua. E le taumate le matua manaomia o se vailaau aoga e faamaloloina ai le mafaufau aemaise o le agaga, auā e mafatia ma otia le loto ona o nei faiga faalematau. Le mea e sili ona taua, lea ua faamanatu mai le talalelei. Ua aumai se feau e fai ma oso lo tatou faigamalaga, o a tiga ma mafatiaga ogaoga o lo o feagai ma i tatou, ole atu i le Atua. O lo o i ai le mana i le upu moni. Ia tatou olioli ma fiafia ma osooso, auā o lo o i le lagi lo tatou taui ua tele. Samoa, ia manatua, o le suafa o Iesu tatou te faia ai le amiotonu. O le suafa o Iesu tatou te faia ai le faamaoni. O le suafa o Iesu tatou te faia ai faamasinoga tonu. O le suafa o Iesu tatou te le manatu ai mo na o i tatou lava. O le suafa o Iesu tatou te le fefefe ai e faailoa le mea moni. Auā o lo tatou faailoa o le mea moni e faasaolotoina ai i tatou. O le maliu o Iesu ma lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua malolo ai i tatou uma lava ma ua saoloto mai le pologa i le agasala. O ia o le ala, upu moni ma le ola tatou te ui atu ai i lona Tamā ma saofaga i lona Malo e faavavau, pe afai tatou te tutumau ia te ia i le faatuatua ma le salamo faamaoni. Ia manuia lau folauga o lenei tausaga, aemaise o feau ma galuega o le a feagai ai i lenei aso. Ma ia i le Atua pea lona viiga, nei oo atu i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese e 63, 63 le pese. Thank. tatou talosaga, tatalo le faafetai, faatoesega, tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. E Atua silisili ese lo matou Tupu mamalu. O lau afio lava o le pogai o lo matou ola ma lo matou malosi. O lau afio foi o le tumutumuga o lo matou ola faale-faatuatua. Ua tatau lava i lau afio viiga ma faaneetaga, aua o lau afio le pule aoao i mea uma lava. Ua matou faafetai i lou alofa ma lou agalelei, mafai ona o matou toe alafai i faguga lelei o lenei taeao. Le aso fou ua e faaopoopo i aso faitauina o lo matou ola. Sa o matou taumate pe tua ma ni a la matou faigamalologa i le po ua mavae. A ua fulifao le vaa o mala, aua ua e faasaogalemuina le soifua o lo matou atunuu, aemaise o lo matou ola vaivai. Faafetai i le ola ma le malosi ua e faafouina mo i matou i lenei aso, faatino ai o matou tiute ma galuega eseese. Faafetai le Atua i au meaalofa, faamanuiaga mo si o matou atunuu, aemaise o le toafilemu ma le sologa manuia o si o matou atunuu i le amataga o lenei tausaga. Faafetai Tama i o matou taitai ua e tofia, taitaiina Samoa ma ona tagata, aemaise o taitai faale Ekalesia, o e o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa. Faafetai i lau talalelei ua faatalaleleiina ai Samoa ma ona tagata. E viia lau afio le Atua, ona o au Afioga Paia o lo o fai ma sulu i o matou vae, ma malamalama i o matou ala. Ua faamanatu pea ia te i matou lou finagalo, ma ala e ao ona matou ola ma savavali ai. Viia oe lo matou Atua i lou Agaga Paia. O lo matou fesoasoani sili lea, aemaise i taimi matou te faavaivai ai, ma taimi e le mautonu ai o matou manatu ma lagona, pe a oo mai faigata ma faafitauli o le ola. E sili mea uma le loto faafetai, ona o le togiola na e saunia e ala ia Iesu Keriso lou lava alo pele, o lona maliu ma lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua maua ai lo matou avanoa i lou malo e faavavau. Ia tumau i lau afio lou viiga nei e oo atu i le faavavau faavavau lava. Paga lava lea le Atua, ua matou le faamaoni lava i le mafutaga ma lau afio, aua ua agasala lo matou atunuu o Samoa. Ua agasala i matou uma lava le Alii e amata mai o matou taitai e oo lava i se ua aupito itiiti. Ua agasala i matou ona ua matou faatuatua i tagata, o le oa ma le tamaoaiga ua matou le faatuatua atu i lau afio. Ua matou le savavali i ou ala, ma ua matou le faalogo i le musumusuga a lou Agaga, ina ua faamaatuina pea o matou loto. Faamagalo i matou Tama i lo matou tautatala i upu e afaina ai le nofo filemu o matou uso a tagata. Ua filemu i matou ma ua fulitua i uiga le lelei. Ua fulitua foi i matou le Atua i uiga lelei, ina ua o matou le taliaina i o matou loto lou finagalo o aoao mai. Le Atua e lo matou Tama alofa, alofa ma faamagalo o matou taitai. Faamagalo Samoa uma i le toto o lo matou Alii Faaola o Iesu Keriso. A ia e toe taitai atu i matou uma i le mafutaga mafanafana e faia pea ma lou lava Agaga Paia e faavavau. Le Atua faafofoga tatalo e, lau afio lava e malie ai o matou manaoga i mea lelei uma lava. Liuliu alo mai au fofoga alofa le Atua, ma ia e talia la matou tatalo ua faia nei i ou lava luma. Ua matou tuuina atu i lau afio le lalolagi puapuagatia, ona o faamai ua aafia ai le Atua, aemaise o faafitauli eseese ua le mautonu ai lau fanau faatuatua. Matou te tatalo ina ia e fesoasoani, faailoa pea i ou tagata le Alii e, e mafai mea uma lava le faatasi mai o lou Agaga. E le o le fitafita e pei o au afioga, e le o le malosi a o lou Agaga. I ai lau faamalologa i le lalolagi uma lo matou Tama. Faailoa pea ia i matou uma ma le lalolagi atoa, E i ai le faamalologa i le upu moni. Ua matou tatalo mo si o matou atunuu o Samoa. Ia i ai au faamanuiaga le Alii i ona taitai, taitai o si o matou atunuu, o e ua e filifilia e taitaiina Samoa nei ma taeao. Le Atua ua matou tatalo e te faamalosiauina i latou. Foai manatu e lelei le Atua, ma faatumuina pea le latou utu i le tumu atoatoa mai lau afio, ina ia o latou taitaia Samoa i ala o lau afio e manuia ai. O a foi a latou fuafuaga ua faataatitia aua lava le tauatiaeina o si o matou atunuu vaivai, ia e alofa lava ma faataunuuina i le manuia. Ua matou tatalo ina ia i ai au faamanuiaga lo matou Tama, le ao o si o matou Malo aemaise o le Masiofo. Faamanuia i taitai o Ekalesia Kerisiano uma. Ia le mapu lo matou taulogologoina pea o le feau o le talalelei, o le feau e ola ai agaga o lau fanau faatuatua, ma ia o matou fiafia e fai lau amiotonu lo matou Tama, ina ia manuia ai Samoa ma ona tagata. Ua matou tatalo lo matou Alii e, ina ia e faamanuia i feau ma galuega eseese feagai ai Samoa lo matou Tama i lenei foi aso. Talitonu lava e i ai le maatui ma le maagaoa o le maa faalaveaao. E i ai faafitauli, e i ai foi mailei a le alii o le lalolagi. A o lau afio le Atua o lo matou paolo matou te malu ai, seia e alofa ma laveaiina i matou uma lava. Ia i ai lou agaga le Atua e tautoaluaina i matou, faatonufolau i la matou folauga o lenei foi aso, ina ia amataina lenei aso i le manuia, ia faaiuina i le fiafia, matou faafoi le viiga i lau afio. Ua matou manatua lenei itula le Alii e, tapenapena atu o nai a matou fanau, fanau si o matou atunuu, mo le toe ae atu i aoga. Le Atua ia taitai e lou agaga i latou. Faatonu e lau afio o latou ala ina ia avea i latou o ni fanau e ava ma matatau i lau afio. Ia avea i latou o ni fanau e tulai mai e taitaia si o matou atunuu, taitaia o matou nuu, taitaia o matou aiga ma lau Ekalesia. Ua matou tatalo foi le Alii e, manatua e ua maua le loimata maligi ona o faanoanoaga i lenei foi aso. Le Atua o le tatalo ia i ai lau faamaisega. Faamafanafanaina e lou agaga i latou uma lava, na ia o latou maua pea le mafanafana o lau afio. I latou o mamai ma mafatia i so o se avega, ia i ai lau faamalologa lo matou Tama. Le Alii e agalelei mai ia matou fuafuaga uma lava, ia iu lenei aso ina ua po, ia a o tumau pea le alofa o lau afio. Ua matou tatalo ia lo matou Atua, matou te tuuina atu faatasi manaoga leleoa i le loto o le tagata lava ia, ia faia pea i ai lou lava finagalo. Ona o Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola ua ole ma valaau atu ai, tumau mai o matou luga uma nei, ma luga o Samoa uma lava ma le lalolagi uma, le manuia ma le filemu o oe le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma lava e oo atu i le faavavau faavavau lava. Amene.